Уӕу, хӕдзаронтӕ цы фестут, дуар уӕм хойӕм ӕмӕ ныл уӕхи ма атигъ кӕнут, уӕ изӕр хорз. Фӕут ацы къорд рӕстӕджы нӕ телехъазт Зӕгъайы фысымтӕ. Бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уын уӕ изӕр саив кӕнӕм рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕй. Уымӕн нӕм ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис, нӕ уазджытӕ дӕр уӕдӕ цӕттӕ сты. Ацы хатт дӕр та нын сты йӕ ныхасӕй, йӕ зӕрдӕйы уагӕй дӕр ӕххӕст ирон чи у, ахӕмтӕ. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Фӕлӕ уал уын уый размӕ та нӕ телефоны номыр уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм. Ныртӕккӕ йӕ уынут, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Афыссут ӕй уӕхимӕ искуы иу цалдӕр хатты ма равдисдзыстӕм программӕйы рӕстӕг. Цӕй, бавналӕм уӕдӕ, дыууӕ къуырийы нӕм чи нхъӕлмӕ каст, уыдоны ныхӕстыл дарын худинаг у. Ӕмӕ цалынмӕ телевизоры пультмӕ уӕ къух нӕ байвӕзт, уӕдмӕ нӕ телехъазты архайджытӕм атагъд кӕнон. Ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсынц уӕртӕ. Куыд загътон, афтӕ нӕ уазджытӕ цӕттӕ сты ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ базоныны афон ӕрхӕццӕ ис уӕлдайдӕр цымыдисаг хъуыддӕгтӕн дӕр дзы бынат уыдзӕн. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Нӕ фыццаг уазӕг Альбина Хант-Магомедова. Альбина, гас нӕм цу. Дзӕбӕх у, Юра, дзӕбӕх ут. Бузныг. Нӕ дыккаг уазӕг, дӕ ныхмӕ чи хъаздзӕн, Альбина, уый. Цоколаты Арсен. Арсен, гас нӕм цу ды дӕр. Уӕ бон хорз. Бузныг. Херон тӕрхон чи кӕндзӕн, уый уын бацамонон. Абон уыцы хӕстӕ бабар кодтам мах Ӕгкацаты Людмилӕйӕн, у ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, ӕмӕ абон уӕртӕ цур цы гӕххӕттытӕй хом хъуамӕ сымахӕн цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕра. Скъолайы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрыныл ахуыр у, абон та сӕ сымахӕн уарзын. Ӕрмӕст иу хъуыддаг уын зӕгъдзынӕн, скъолайы фылдӕр бӕрӕггӕнӕн вӕййы фондз, махмӕ та уыдзӕни дыууӕ ӕппӕты фылдӕр бӕрӕггӕнӕн. Люда, ӕгас нӕм цуды дӕр. О, бон хорз. Бузныг. Цӕй, уӕдӕ бахӕццӕ стӕм нӕ хӕслӕвӕрдтӕм. Ӕмӕ уал фыццаг хӕслӕвӕрд, зӕгъгӕ, уый зын зӕгъӕн у, ӕгӕр стыр ныхас ӕмӕ хъӕрӕй ныхас уыдзӕни. Фӕлӕ уӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Фыццаджыдӕр мын хъуамӕ радзурат уӕхи тыххӕй. Ӕмӕ Альбинӕ, мӕнмӕ дӕумӕ, дӕумӕ у мӕ фыццаг фарст. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ныртӕккӕ Альбинӕ Хант-Магомедова куы загътон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, чи нӕм кӕсы, уыдон ахъуыды кодтой. Ӕмӕ Хант-Магомедова ӕртӕккӕ ирон ӕвзагыл цы хъазт цӕуы, уым цы хъуамӕ, куыд хъуамӕ сарӕхса? Куыд у хабар, уый ма нын радзур. Ну, куыд у, зоныс, Юра, афтӕ куы зӕгъон, лагираг иронау куыд нӕ хъуамӕ дзура, лагираг. Цыфӕнды мыггаг куы Цыфӕнды мыггаг куы хӕссай, уӕддӕр. Ӕз дӕн авайраг чызг, ирон хӕрӕфырт, Куртиаты хӕрӕфырт. Райгуырдтӕн Алагиры, ахуыр кодтон дыккӕгӕм скъолайы. Уый фӕстӕ равзӕрстон журналистикӕ, каст фӕдӕн ӕмӕ бирӕ рӕттӕ куыстон, мӕхи проб кодтон мӕ профессийы. Йе ма тынг бирӕ уарзын, иунӕг бон дӕр нӕ фӕфӕсмон кодтон. Ме взагы тыххӕй та, ирон ӕвзагы тыххӕй та афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бинонтӕй цӕуы. Мӕнӕн мӕ фыд дӕр дзуры сыгъдӕг иронау. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕрӕдидзынӕн афтӕ куы зӕгъон, мӕ мад афтӕ нӕ схъомыл кодта мӕнӕн, ахӕм йед радта, хъомылад радта, цӕмӕй куыд мӕхи наци, афтӕ ирон наци дӕр уарзон. Бауарзын мын сӕ кодта, мӕ уый мӕ бон у зӕгъын, ирон ӕвзаг дӕр, ирон наци дӕр, авайраг наци дӕр уарзын ӕмӕ Дӕхиуыл сӕ нымайыс? Мӕхиуыл сыл нымайын. Альбина, зӕгъ-ма, ӕмӕ дӕ фыд афтӕ нӕ зӕгъыс, уый дӕр авайраг, ӕнӕмӕнг, фӕлӕ иугӕр мад райдыдта архайын, цӕмӕй ды дӕхи ӕнкъарай ирон чызгӕй, уӕд дӕ фыд, мыййаг, нӕ азӕгъгӕ нӕ кодта? Ӕви уый дӕр сирони? Уый дӕр сирони у, афтӕ зӕгъӕн, уый тыххӕй ма нӕ зӕгъ хӕдзар мах фӕдзурӕм ирон, ирон ӕвзагыл, ӕмӕ мӕ фыд никуы загъта, цӕмӕ хъуамӕ ирон ахуыр кӕной или иронау дзурой. Ну, уымӕ дӕр уый раст кӕсы, уый тыххӕй ма Ирыстоны цӕрӕм, ма хъуамӕ ӕвзаг дӕр зонӕм. Кӕс-ма, Люда, куыд рауади Альбинӕйы хабар мадӕлон ӕвзаг, зӕгъгӕ. Ӕцӕгӕйдӕр ын комкоммӕ ӕмбаргӕ рацыди йӕ хъуыддаг Альбинӕн. Альбинӕ, зӕгъ-ма, ды афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ журналистикӕйыл сахуыр кодтай. Фӕлӕ мӕ никуы бауырндзӕн, ӕмӕ ма сывӕллон куы уыдтӕ, уӕд ӕндӕр дӕ зӕрдӕ ницӕмӕ хсайдта, зӕгъгӕ. Раст куы зӕгъон, уӕд мӕ гыццылӕй нырмӕ фыстон ӕмдзӕвгӕтӕ, фыстон цыдӕр уӕддӕр ӕрхъуыды кодтон ӕмӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн мӕ фарсмӕ хорз адӕм кӕй уыди ӕмӕ уыцы ёй ӕвӕццӕгӕн мӕ федтой, уайы мын, ӕвӕццӕгӕн мын зӕрдӕр нӕ уади. Мӕ Алагиры газеты редактор дӕр мӕм хорз цӕстӕй ракасти, Дзамболат, Хӕбӕлаты тынг бузныг ын дӕн. Ӕвӕццӕгӕн мӕ ёй мӕ фарсмӕ куы нӕ рлӕууыдаид, уӕд нӕ бауӕндыдаин гӕнӕнимӕ. Уӕдӕ куы ахуыр кодтон, уӕддӕр ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Мӕ мын зонд бацамыдтой. Ӕппыныдзух дӕм афтӕ лыстӕг кастысты, нӕ? О, уӕд нӕ уымӕй дӕр куыд. Уымӕ цас фылдӕр ахуыр кодтон, уыйбӕрц ӕмбӕрстон, раст фӕндагыл слӕудтӕн. Ӕндӕр дӕсныйадмӕ дӕ зӕрдӕ не хсайдта? Мӕ мады фӕндыди, цӕмӕй юрист уон, фӕлӕ мӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ Йӕ ныхасы уаг куыд фӕхъӕрдӕр кодта, мӕ мады фӕндыди, зӕгъгӕ. Ну, уӕддӕр куыд уый зоныс, мӕ бинонтӕ ӕмбӕрстой, мӕхи куыд фӕнды, мӕ зӕрдӕ мӕ зӕрдӕ кӕдӕм фӕнды, уый хъуамӕ уыцы фӕндагыл хъуамӕ ацӕуон, мӕ дзы уӕд йеуӕдмӕ исты рауайдзӕни. Ну, рауади, нӕ рауади, кой нӕ кӕнын, фӕлӕ фӕсмон нӕ фӕкодтон. Уый адӕм фӕзӕгъынц, нӕ? Бузныг, Альбина. Ныр та байхъусӕм мӕнӕ дӕ ныхмӕ чи рлӕууыд, уыцы лӕппумӕ. Ӕмӕ ма адӕмӕн зӕгъдзынӕн ноджыдӕр иу хъуыддаг. Арсен дӕр кӕд мыггагӕй ирон у, уӕддӕр Ирыстонӕй тынг дард ран царди бирӕ азты. Фӕлӕ ирон ӕвзагыл афтӕ нувыд у, ӕмӕ абон у нӕ программӕйы уазӕг. Арсен, фӕрсын дӕ ма бахъӕуӕд, куыд уыди дӕ царды хабӕрттӕ, куыд уыдысты? Цыбырӕй уын ӕй радзурдзынӕн. Райгуырдтӕн 1989 азы Хъӕдгӕроны хъӕуы. Стӕй хъысмӕт афтӕ рауад, ӕмӕ мӕ ныййарджытӕ ацыдысты кусынмӕ Сыбырмӕ ӕмӕ мӕн дӕр семӕ ластой. Ну, уӕд ма уыдтӕн Ласинаг. Нырма ног, ноггуырд, ноггуырд сывӕллон. Ну, Сыбыры куыд цардтӕн, афтӕ мӕ фыццаг радтой рӕвдауӕндонмӕ. Ну, цалдӕр азы уырдӕм. Ныр уыцы бонтӕ нӕ хъуыды кӕныс, нӕ куыд дӕ ластой Сыбырмӕ, уый? На, хӕрзгыццыл уыдтӕн. Стӕй скъоламӕ, ну, скъола дӕр уым фӕдӕн. Цардыстӕм Сургуты. Сургут, ахӕм. Дзӕбӕх хъызт зымӕг кӕм вӕййы уыцы ран? О, зымӕджы дзы тынг уазал вӕййы ер дӕр. Скъола куы фӕдӕн, уӕд мӕн мӕхи бафӕндыди уӕлдӕр ахуырад райсын Цӕгат Ирыстоны. Ӕмӕ бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, юридикон факультетмӕ. Фехъуыстай, Альбина? Ӕз мӕ мады фӕнд сӕххӕст кодтон. Уый дӕ мады фӕнд О, уый сӕ фӕндыди мӕ йӕ сӕххӕст кодтон. Уым дӕр фӕахуыр кодтон фондз азы. Ахуыр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Ну, кӕд дзы бынтон стыр бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ истон, алыхуызон уыдысты, уӕддӕр ахуыр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Йӕ процесс, ахуыры процесс. Ахуыр куы фестӕм, уӕд уӕд мын бантыст цалдӕр азы бакусын Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады. Ой, Пагӕттӕ дардтай? О, дардтон. Стӕй мӕхи фӕндонӕй уырдыгӕй ацыдтӕн. Не ргыццылгай зонгӕ кӕнын трейдеры куыстимӕ. Сабыргай уыцы куыстимӕ зонгӕ кӕнын. Уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ Ӕнтысы дын? Гыццыл ӕнтыстытӕ мын дзы ис. Ага, гаймӕ Арсен, зӕгъ-ма, юридикон дӕсныйад райстай дӕ мады фӕндон уыд, фӕлӕ дӕхи пын никуыдӕм фӕндыди? Ну, разӕггай мӕн дӕр фӕндыди уырдӕм, фӕлӕ цӕмӕ бацыдтӕн, уырдӕм цӕмӕ бацыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн мӕ фӕндыди фидӕны хуымӕтӕг адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Ёсы гъдауӕй. Юридикон ӕгъдауӕй. Зӕгъӕм, дохтыр дӕр адӕмӕн ӕххуыс кӕны. Дохтыр, дохтыры куыст мӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ бирӕ зындӕр у, бирӕ арфдӕр зонындзинӕдтӕ дзы ис. Ӕмӕ ӕз ёсы карӕй цӕттӕ нӕ уыдтӕн ёсы зонындзинӕдтӕ райсын. Ӕмӕ сӕ пайда кӕнынмӕ? О, фӕлӕ мӕ кӕстӕр хо чи у, уый каст фӕци нӕхи медицинон академи. Нӕхи кӕй хоныс Дзӕуджыхъӕуы? Цӕгат Ирыстойнаг. О. Кӕд зын мыййаг Фарон. Фаронӕй каст фӕйер дуазы ахуыр кӕдзӕнис Мӕскуыйы. Ординатурӕ. Ординатурӕйы. Ер Мӕскуыйы. Имӕ йын бантысӕт уымӕн дӕр. Кӕс-ма, ӕртӕккӕ мӕ ныхасы здӕхт уыдзӕнис нӕ тӕрхонгӕнӕг Мӕггасаты Людӕмӕ, фӕлӕ уал Людӕ федтай, нӕ? Иу дзы мыггагӕй нӕу ирон, йӕ туг дӕр кавказаг у, фӕлӕ уӕддӕр ӕххӕст ирон нӕ. Иннӕ ам нӕ царди, фӕлӕ уӕддӕр уыныс, нӕ, дӕхӕдӕг федтай. Емӕ цы федтай, уый та дӕ хорзӕхӕй дӕумӕ хъусӕм. Хъусынмӕ диссагӕй баззадтӕн. Ам чи фӕцӕры, мӕнӕ йӕ райгуырӕн бонӕй йӕ цард-цӕрӕнбонты чи фӕцӕры, ам уыдонӕй бирӕтӕ ирон ӕвзагыл стыр зӕрдӕ фӕкӕнынц, хъыгагӕн. Сымах та бынтон ӕндӕрхуызон зӕрдӕ дарут уӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Фыццаг мӕ зӕгъын фӕнды Альбинӕ дӕу тыххӕй. Ӕцӕгӕйдӕр, ирон адӕм йеддӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мадӕлон ӕвзаг, зӕгъгӕ, сӕхи взаг ничи хоны мах йеддӕмӕ. Ӕмӕ дӕуӕн цӕгӕйдӕр афтӕ рауади. Дӕ мад цы взагыл дзуры, йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ цы взагыл дзырдта, ды дӕр ууыл архайыс дзурын. Ӕмӕ дын стыр бузныг. Германы дӕ фыд дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хорз зӕрдӕ куы нӕ дарид ирон адӕммӕ, стӕй нӕхӕдӕг дӕр куы нӕ баззиккам, уӕд нын не взагыл афтӕ стыр иузӕрдион нӕ уаид, стыр зӕрдӕ йыл кодтаид. Стӕй Алагир фыццаджыдӕр дӕр уыцы районӕй дӕн, мӕ ёсы бахынцын мӕ фӕнды, ёсы хабар. Алагиры уырыссаг адӕм дӕр иронау дзурынц иууылдӕр, ӕмткӕй райсгӕйӕ, уыцы иухуызон. Мӕ уый тыххӕй уын стыр бузныг. Уӕлдай раппӕлинаг хъуыддаг та уый у, ӕмӕ мӕнӕ дын журналистикӕмӕ уарзондзинад чи бауарзын дын кодта дӕ куыст, редактор, сӕйраг редактор Хӕбӕлаты Дзамболат йӕ кой арӕх фехъусын, мӕргон фӕлтӕрӕн алыхатт дӕр баххуыс кӕны. Ӕмӕ ды йӕ ном кӕй ссардтай абон ацы равдысты, уый мын уӕлдай ӕхсызгон уыди. Сӕуӕхсид газетты ӕз мӕ гыццыл ирмӕ кастӕн, ӕмӕ дын стыр бузныг. Уыд дӕр афтӕ. Тынг цымыдисаг газет уыди мӕ у ӕвӕццӕгӕн. Ныртӕккӕ дзы кӕд ахӕм адӕм дзы куыстой, ӕнӕ дӕу хуызӕттӕ уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ фидӕн дӕр ын уыдзӕнис. Бузныг. Бузныг дын. Ермӕ фӕнды зӕгъын Арсен дӕу тыххӕй. Ды дӕлӕ дард Сыбыры цардтам нӕхимӕ райгуырдтӕ, фӕлӕ мӕм диссаг цы фӕкасти, Сыбыры уад тымыгътӕ дын нӕ дӕ уарзондзинад дӕ уарзон адӕммӕ, стӕй дӕ мадӕлон ӕвзагмӕ нӕ ныссӕлын кодтой. Кӕдфӕнды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дӕ туг ӕхсиды, ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау бӕрӕг дыл у. Мӕнӕ тындзыдтай дӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ ӕмӕ ахуыр дӕр ам скодтай, уӕлдӕр ахуырад дӕр ам райстай. Ӕмӕ дын стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕ къухы бафтыд. Стыр бузныг уын. Рӕсугъд иронау дзурут, зӕрдӕргъӕвд адӕм стут ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фӕйнӕ дыууӕ баллы у нывӕрын. Дӕуӕн дӕр дыууӕ баллы Хант Магомедова. Дӕуӕн дӕр дыууӕ баллы. Кӕй хӕрӕфыртты ды та? Ӕз Халиты. Кӕй? Халиты. Халиты хӕрӕфырт. Соколаты лӕппу. Дыууӕ, дыууӕ. Ӕппӕты фылдӕр баллтӕ уал ын сӕвӕрдта нӕ иумӕйаг хыгъд уал, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дыууӕ, дыууӕ. Нӕ, Людӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Сахат дыууӕ райсын худинаг нӕу, нӕ? Нӕу, нӕу, мам ӕппындӕр нӕу дыууӕ райсын Скъолайы бирӕ хатт Фӕлӕ Арсен фехъуыста ӕрдӕбон нӕ тӕрхонгӕнӕг куыд загъта, ӕз дӕр дам Алагир районӕй дӕн. Ӕмӕ кӕд базонын фӕндод мах Тардон районӕй стӕм мӕ цы зӕгъинаг стут? Ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг Алагир районӕй у. Уымӕ фендзыстӕм ӕртӕккӕ, фӕлӕ уый хъазӕн ныхас фӕуӕд, ӕппындӕр мах ацы ран гадзрахатӕй никӕуыл цӕуӕм, чи цы бакусы, уыдон вӕййынц йӕхи йӕ хорзӕхтӕ. Хорз, дзӕбӕх ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕн кӕрон ӕрцыди. Ӕрбавнӕлдтам цӕгӕйдӕр нӕ хӕслӕвӕрдтӕм. Ӕмӕ уыцы бакӕнын хъӕуы дыккаг хӕслӕвӕрдмӕ. Ӕрхӕццӕ стӕм ӕмӕ уын ныртӕккӕ ӕз зӕгъдзынӕн йӕ домӕнтӕ. Уӕртӕ нӕ размӕ йӕ цыппӕртӕ чи тилы, уыцы фӕйнӕгыл мах ӕртӕккӕ равдисдзыстӕм фӕйнӕ иугай дзырдбасты. Уыдон уыдзысты цавӕрдӕр куыстуӕтты нӕмттӕ уырыссагау ӕмӕ сӕ зӕгъын хъӕудзӕн иронау. Фӕлӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм, уый мауал мын уӕхӕдӕг зӕгъут. Кӕрӕдзимӕ куыд кӕсынц? Куыд уӕ фӕнды, афтӕ. Кӕд уӕ фӕнды, афтӕ у. Мӕнӕй дӕр. Хорз уӕдӕ, Арсен, дӕуӕй уал райдайдзыстӕм. Табуафси, фыццаг ма нын равдисут Арсены хӕслӕвӕрд. Мӕнӕ Министерство иностранных дел Российской Федерации. Фӕсарӕнты хъуыддӕгты Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕнты хъуыддӕгты министрад. Кӕнӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад. О, раст у, раст загътай. Альбина, цӕттӕ дӕ? Уӕдӕ дын мӕнӕ дӕ хӕслӕвӕрд. Барӕй кӕнут. Ну, дзы куы ницы ис зынӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы О. министрад. Фӕлӕуу, цӕй министрад уый пӕт фӕстӕ, о. Кӕсыс, нӕ оператортӕ та куыд райдыдтой, нӕ? Ӕз ницы хъусын вообще. Ӕз та хъусын. Кӕсыс? Наука ӕмӕ уӕллаг. Уӕлдӕр. Уӕлдӕр ахуырады министрад. Именно дӕр, куыд фӕзӕгъынц, уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, именно дӕр нӕ? Иттӕг раст, Альбина, бузныг. Дарддӕр цӕуӕм табуафси Арсены дзырдтӕ. Афтом кастимӕ ӕрмӕстдӕр фӕсарӕйнаг хъуыддӕгтыл баззайдзыстӕм. Хъӕды хӕдзарады федералон Юрагентство куыстуат. Афтӕ уыдзӕн, ӕрмӕст йӕ кӕрон уыдзӕн ӕндӕр. Агентство ма? О. Хъӕды хӕдзарады федералон агентад. О, нӕ? Иттӕг раст. Ага. Исты ма дзы? О, да, Альбина, дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ амӕн та цы зӕгъдзынӕ? Кӕсагахсӕн, федералон Фӕлмарты бон Куыд загъта? Ферох мӕ. Аген... Агентад. О, ӕрмӕст мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл растдӕр уыдзӕни кӕсаг ахсыны. Кӕсаг ахсыны. Ӕндӕр кӕсаг ахсӕн раст цыма агентады кусджытӕ сӕхӕдӕг рацуан кӕнынц. Ма гӕнӕн и. Мӕ чи нӕ уадзы, мӕ сӕ чи нӕ уадзы, уадзы ма ахсой. Памел исты статья ныффыссын уыцы хабарыл. Ага. Арсены дӕнцӕг мӕнӕйы. Цӕгат Ирыстон-Аланийы Фӕлӕуу-ма дын р фӕци. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад. Иттӕг раст. Ага. Альбина. Уже тӕрсын. Ой, дӕумӕ ӕвӕццӕгӕн хуымӕтӕджы не рхауди. Хант Магомедова. Мӕ куыстӕй мӕ фӕсурдзысты, тӕккӕ ӕз раст куы нӕ зӕгъон, уӕд. А, ома сын сӕ дӕлбар стут, нӕ? Уӕдӕ. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй уӕдӕ. Хӕлардзинады хӕдзары кусӕг дӕн ӕмӕ эре хъуамӕ иронау зӕгъон, фӕлӕу. Республикӕ Цӕгат Ирыстон Аланийы национ политикӕйы ӕмӕ ӕмӕ ӕддаг бӕстыты бӕстыты ӕддагон ӕддагон бӕстыты бастдзинӕдты бастдзинӕдты министрад. Иттӕг раст. Дарддӕр хъуамӕ преми дӕр рафыссой. Афтӕмӕй гыццыл Зӕгъ-ма сын иу, куы нӕ комой, уӕд сӕм бадзурдзыстӕм, ну? Мӕнӕ Арсены дӕнцӕг. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы транспорты ӕмӕ фӕндаггон фӕндӕгты инфраструктурӕйы комитет. Хер инфраструктурӕ иронау куы зӕгъис, уӕд та? Инфраструктура? Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ комкоммӕ ратӕлмац кӕ, фӕлӕ. Цы амоны, уый ӕмбарыс, нӕ? Инфраструктура. Ау, куыд нӕ ӕмбарын? О. Арсен, хорз хъусыс? Ернал. Ернал. Зӕгъдзынӕн дын ӕй мӕхӕдӕг, уый та у ифтонгад. А, ифтонгад. Ӕмӕ фӕндӕгты ифтонгады комитет. Ӕмӕ Альбинӕйы кӕронбӕттӕн дӕнцӕг мӕнӕйы. Республикӕйы Кӕцыйы? Фӕлӕуу. Северная Осетия куыд уыди, мӕ ферох. Цал хатты загътам Альбина? Фӕлӕуу. Хант Мӕхӕмӕтаты чызг нал ӕй зоныс? Ныфсӕрмы мӕ кодтат. Афтӕ у? Такие зӕгъдзынӕн, фӕлӕуу. Республикӕ Цӕгат Ирыстон, Аланийы Ага. Комитет. Цӕй фӕдыл уый уал? Мыхуыр кӕныны ӕмӕ ӕдыппӕт. Дзыплон. О, кӕс-ма. О, то мӕнӕ цы загътат, уый. Дам цы загътат, уый нӕ? Коммуникациты комитет. Ага. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы мыхуыры хъуыддӕгты ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет. Ахицӕн ис нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд. Тынг ӕдзынӕг уӕм хъуыста Ӕккасон, ӕмӕ йын мах ӕртӕккӕ дзырды бар ратдзыстӕм табуафси Людӕ хъусӕм дӕм. Бузныг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, амынд куыстуӕтты нӕмттӕ афтӕ ӕнцон ратӕлмац кӕнӕн нӕ уыдысты, фӕлӕ зӕрдиагӕй бацархайдтат, лӕмбынӕг бакастыстут уӕ хӕслӕвӕрдмӕ ӕмӕ уӕ къухы ӕвзӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕ бафтыди. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ Арсен иу гыццыл ацы хъуыддаджы фӕраздӕр ис. Дӕуӕн дӕр ма-иу дӕ хъусы бадзурынвонг уыди, зӕгъӕм, дзыллон, нӕ, дзыллӕтӕ уӕм кӕсынц ӕмӕ фӕсмонгонд нӕ фӕуыдзысты ахӕм рӕсугъд фӕсивӕдмӕ ӕмӕ амонӕгмӕ кӕй кӕсынц, уымӕй. Бузныг. Кӕмӕй зӕгъы, кӕ? Ӕмӕ бахынцӕм уӕдӕ. Афтӕмӕй сывӕрдзынӕн Арсенӕн иу ӕнӕхъӕн, на, дыууӕ баллы. Альбинӕ дӕуӕн та иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ хыгъд уыдзӕни афтӕ дыууӕ конкурсы фӕстӕ ерысы фӕстӕ Арсенӕн цыппар баллы, дӕуӕн Альбинӕ ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Нырма ерыстӕ разӕй сты, нырма хъуыддаггӕнӕн исмӕ фӕивдзӕн, уый ӕртӕккӕ мах сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Фӕлӕ дыккаг хӕслӕвӕрд цы у, уый уын зӕгъон, Райдайдзыстӕм ныр та дӕуӕй, Альбинӕ. Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы? Мах уын ныртӕккӕ равдисдзыстӕм иугай дзырдтӕ. Нӕ фӕйнӕджы руаджы та ӕмӕ уыцы дзырдты цы дамгъӕтӕ уа, уыцы дамгъӕтӕй пайда кӕнын хъӕудзӕн афтӕ, цӕмӕй дзы ног дзырдтӕ рауайа. Цыбыр, даргъ уый уӕхи хъуыддаг у. Фӕлӕ ӕмӕ цымӕ чи фылдӕр, кӕуыл банцаид цымӕ нӕ хал, уыцы дзырдтӕ хъуыды кӕныны хал. Фыццаг дзырд ма нын равдисут уӕ хорзӕхӕй. Хорздзинӕдтӕ. Херемӕй ног дзырд дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы йӕ дамгъӕтӕй. Альбина, дӕ хорзӕхӕй дӕ фыццаг. Хор. Хор. Хорз. Хор. Хорз. Азынӕй, ну? Фӕлӕу. Дин. Дин. Рох. Рох. Род. Род. Арсен, афтӕ студийыл дӕ цӕст куы ахӕссай, уӕд дын чидӕр кӕмдӕр цыдӕр амоны. На, галиуырдӕм. Ӕгӕр сабыр дзурынц. Галиуырдӕм. Ӕз ма дыууӕ ӕрхъуыды кодтон. Ага, фӕлӕуу. Зонд. Зонд. Уӕдӕ иу. Дзӕнӕт. Дзӕ Нӕ, кӕс-ма, иттӕг раст. Уайы. Зӕгъӕм, Нозт. Ну, раст. Альбина? Зӕрдӕ. Зӕрдӕ ис. Ага. Арсен, иу дзырд ма ӕрхъуыды кӕмӕ дарддӕр цӕуӕм? Тӕккӕ. Дон. Дон. Иттӕг раст. Ӕз дӕр ма ноджыдӕр. Ис ма дӕм? А, все. Мод Арсен дӕр бахъӕудзӕн. Мод ардыгӕй райсом мардыгӕй нӕ ацӕудзыстӕм. Дыккаг дзырд ма нын равдисут. Ӕгуыдзӕгдзинад. Ӕз та дзурын? Ныр та Арсен. Фыццаг дзырды чи уыди, Уыдон нал дзурӕм. Цӕуыннӕ ма кӕд кӕд уайын цот цӕуыннӕ? Нӕ, нӕ, нӕ. Над. Над. Альбина. Фӕлӕуу. Ӕнад. Ӕнад. Альбина ам йӕхи хуыздӕр хаты. Дарддӕр Арсен. Ома ӕнадмӕ гӕсгӕ зӕгъыс? Нӕ. Уӕддӕр хӕдзарон фосы кой куы ничи кӕны. Нӕ йӕ мбарын нырма. Ӕз дӕр ӕй агурын. Сымах скъӕты зилут, ӕз та хӕдзарӕн йӕхи мидӕг зӕгъын. Гӕды. Гӕды. Оператортӕй чидӕр мяу зӕгъгӕ фӕкодта. Дӕ хорзӕхӕй, Альбина. Нырма мӕнырдӕм дӕр исчи куы зӕгъид. Так. Зӕнӕг. Зӕ. Нӕг. Уайы? Раст. Ага. Заг. Заг. Ис цы о, раст. Уд. Уд. Ага. Мӕхимӕ руй кодтон, здӕр мӕ. Бакастӕн, здӕр мӕхимӕ. Дуг. Дуг. Фаг нӕма. Кӕмӕй райдыдтам ӕрдӕбон Арсенӕй, уӕдӕ ма дӕу иу дзырд хъӕуы. Тӕккӕ. Ад. Ад? Кӕцӕй йӕ базыдтай? Махӕ махӕй афтӕ ӕрхъуыды кодтой. Иттӕг раст, хорз ахицӕн ацы дзырд дӕр. Дарддӕр ма нын иннӕ дзырд равдисут, ӕртыккаг. Мӕнӕ нысаниуӕг Альбина дӕуӕй райдыдтам. Аг. Аг. Ниуын. Ниуын. Раст. Бирӕ нӕ нал хъӕуы. Ага, гӕдытӕ цух нал уадзынц. Так. Нысан. Нысан. Сӕн. Сӕн. Раст. Сӕг. Сӕг. Уӕйыг. Уӕ. Уӕйыг. Ӕмӕ дзы цы хуыйны цы? Мӕн ахӕм къахимӕ ичи вӕййы, уый дзы нӕй. Афтӕмӕй бирӕ... Уасын. Уа? Уасын. Раст. Альбина? Уасӕг. Уасӕг. Раст. Уӕдӕ ма уасын дӕр кӕй Кӕй хъӕуы? бар хъуамӕ бакӕнӕм, нӕ? Кӕмӕй райдыдтам ӕрдӕбон? Альбина. Ага. Арсен, иу дзырд ма зӕгъ. Иу. Иу. О, иттӕг раст. Иу. Хорз. Ӕмӕ нӕ цыппӕрӕм дзырд. Гуырвидауц. Гуыр. Гуыр. Ӕз дӕр уый федтон. Алчидӕр. Аив. Аив, раст, Арсен. Цад. Цад, раст. Усы. Ис ахӕм ныхас? Уый дӕр ӕххӕст. Уӕд та рыг. Рыг ис, о. Сау. Сау. Уд. Уд уыди. Ма та ам дӕр и. Ӕмӕ цы дзырдтӕ дзырдтам, уыдон нӕ. Герман нӕ зӕгъӕм Арсен кӕй загъта. Ой, иннӕрдӕм куы акӕсгӕ та. Уас? Уас. А, уас. Уас. Мӕнӕ мӕнӕ нӕхи уас нӕ. Арсен? Рывд. Нӕй ахӕм дзырд. Рувын, рывд. О, ис, рывд, о. Ӕмӕ Альбинӕ иу дзырд ма ӕрхъуыды кӕн. Цы цы? Уидыг. Уидыг. Цӕй мӕхи ницхъусӕг скӕнон, ха? Уидыг дӕр фӕуӕд. Хорз, ахицӕн и нӕ ӕртыккаг хӕслӕвӕрд кӕронмӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ мах байхъусдзыстӕм та ногӕй Ӕгкацаты Людӕмӕ. Дӕ хорзӕхӕй, цы зӕгъдзынӕ ныр та, Людӕ? Байхъуыстон уӕм ӕмӕ дисы бацыдтӕн, дисы. Уымӕн ӕмӕ тынг хорз арӕхстад, арӕхсут ацы хъуыддаджы дӕр та. Фыццаг мӕнӕ ды Альбинӕ сӕрӕндӕр уыдтӕ, фӕлӕ дӕ Арсен фӕстагмӕ ӕрбаййӕфта. Уымӕ гӕсгӕ ӕмхуызон баллтӕ уын сӕвӕрдзынӕн ацы ӕртыккаг ерысы дӕр. Иунӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы Альбинӕйӕн, иунӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы Арсен дӕуӕн. Ӕмткӕй райсгӕйӕ баллтӕ уыдзысты афтӕ Альбинӕ фондз баллы, Арсен дӕуӕн фондз ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хай. Ага. Фондздӕсӕм хай уал фӕразӕй Арсен. Ӕмӕ дарддӕр нӕ хабӕрттӕ куыд цӕудзысты, уый базондзыстӕм. Ӕрмӕст рекламӕйы фӕстӕ иу дыууӕ-ӕртӕ минутмӕ та фӕстӕмӕ нӕ студимӕ ӕрбамбӕлдзыстӕм. Ма нӕ ныууадзут иунӕгӕй, ис ма нӕм цымыдисаг хъуыддӕгтӕ бирӕ. Уӕдӕ цӕуӕм дарддӕр. Рекламӕйӕн йӕ кӕрон ӕрцыди ӕмӕ нӕ уазджытӕ цӕмӕй ма ӕнкъард кӕной, уый тыххӕй сын мах сӕ размӕ хӕссӕм цыппӕрӕм хӕслӕвӕрд. Ага. Люда, нӕ тӕрхонгӕнӕг, цырд фӕлӕуу, ацы ран бахӕццӕ стӕм, мах тынг бирӕ кӕй уарзӕм уыцы хъуыддагмӕ, нымӕцонты хабӕрттӕм. Фӕлӕ иу хатт ма йӕ зӕгъын, мах уыцы нымӕцонтӕ хус хуызы нал ӕвдисӕм. Цавӕрдӕр хъуыдыты, цавӕрдӕр хъуыдыты хсӕн сӕ равдисӕм, цӕмӕй цы хъуыдытӕ ӕвдисынц, уыдон дӕр адӕмӕн цымыдисаг уой ӕмӕ адӕм дӕр ног цыдӕртӕ базоной. Стӕй ма мӕ бон зӕгъын у уый дӕр, ӕмӕ чи нӕм кӕсы ныртӕккӕ, уыдонӕн ис фадат нӕ телехъазтмӕ ӕрбафтынӕн. Уый тыххӕй мӕнӕ ныртӕккӕ уӕ экрантыл цы номыр уынут, цы телефоны номыр уынут, уырдӕм ӕрбадзурут ӕмӕ мах цыбыр рӕстӕг мӕм ӕрбалӕууын кӕндзыстӕм. Кӕд йӕхимӕ исчи Йосы ныфс ӕнкъары, уӕд табуафси ӕрбадзурӕд ӕмӕ саккаг кӕнӕд нӕ телехъазтмӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы уӕдӕ? Раздӕхӕм фӕстӕмӕ нӕ хӕслӕвӕрдмӕ. Ӕртӕккӕ мах равдисдзыстӕм Йосы хъуыдӕттӕ ӕмӕ дзы уыдзӕн нымӕцонтӕ. Зын не сты, ма фӕтӕрсут. Ратӕлмац кӕнын сӕ хъӕудзӕн ирон ӕвзагмӕ, уымӕн мӕ хъуыдӕттӕ сты уырыссаг ӕвзагыл. Эммӕ уӕд табуафси Альбина дӕуӕй райдайдзыстӕм ацы хӕслӕвӕрд ӕмӕ фыццаг хъуыдиӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕйы. Стырдӕр, миры стырдӕр Мир? Бӕстӕйы стырдӕр. Бӕстӕ? Дунейы стырдӕр карды. Цавӕр кард у? Дзыппвӕрын. Дзыппыдаргӕ? Дзыппыдаргӕ кард. Кардӕн у ӕртӕнӕхъӕны. Ӕмӕ? Ӕмӕ тӕккӕ фараст дӕсӕм Раст. метры. О. Ӕмӕ фараст дӕсӕм хай метры. Дзыппыдаргӕ хуыйны, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕддаг бакастӕй уыди дзыппыдаргӕ ӕндӕр цыппар метрмӕ ввахс чи у, уый цавӕр дзыпп уыдзӕни ӕмӕ уыйас дзыпп. Уӕйыджы дзыпп. Уӕйыджы дзыпп, о. Ӕмӕ дарддӕр? Йӕ уӕз та у 122 О. килограмм. О. Уый уыди конд Португалийы чи цӕры, Виргилио Раулӕй. Раулы къухӕй. Раулы къухӕй. Ага. Кӕд? Фарастӕм январы. Уыды, уыды. Дӕхиуыл нал ууӕндыс? Уымӕ скъолайы ирон нӕ цыдтӕн. Ирон ӕвзаг. Ӕгӕр хорз дӕр ма дӕ уӕдӕ. Фӕлӕуу, тӕккӕ ӕрхъуыды кӕндзынӕн. Ӕмӕ? Цыдӕр мӕй уыди. Уадз ӕй, январӕй уадз. Можно? О, о, да. Дыууын. Дыууын? Ӕртыккаг. Дыууын? Ой, фӕлӕуу. 200. Фӕлӕуу. Сымтъермӕ кодта Юра. 2000. Ӕртыккӕгӕм азы. Ага, ӕртыккӕгӕм азы. Ер Куыд фӕзӕгъынц, мыстдам къахта ӕмӕ гӕдыйы сӕр. Иугӕр январ хъуыды кодтай, фӕлӕу, фӕлӕу иронау дам цы хуыйны, зӕгъгӕ. Нӕ хъуыды кӕныс, цы хуыйны иронау январ? Тъӕнджымӕй теттӕ сты. Тъӕнджымӕй. Куыд фӕзӕгъынц, йӕ фыццаг цӕфӕй фӕбӕрӕг и. О, мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Арсен дӕу куы афӕрсон, сентябрь та иронау цы хуыйны? Нӕ зонын. Нӕ зоныс? Хорз у. Хуымгӕнӕн мӕй дӕр бахъуыды кодтон, фӕлӕ иу иннӕ хуымгӕнӕн. Хуымгӕнӕн уый та апрель. Апрель. О. Хорз уӕд ӕртӕккӕ цы хъуамӕ зонай, уый дын мах равдисдзыстӕм. Табуафси дыккаг текст мӕнӕйы. Арф ныуулӕфыдтӕ уый федтам дарддӕр. Америкайнаг Скотт Мерфи. Кӕнӕ Америкӕйы цӕрӕг. Америкӕйы цӕрӕг Скотт Мерфи. Ныкъкъӕдз кодта алюминӕй конд тебӕ. О. Йас 30 сантиметры. Мӕ уымӕн ын бахъуыдис 30 секунды. Ёсы хабар ӕрцыд ӕртынӕм июлы 2007 азы. Цы къори дзы рауад? О, кӕнӕ къуыбар дӕр Цы къуыбар дзы рауад? Ӕфсӕн нӕу, фӕлӕ. Уымӕн йӕ ас рауад ӕвддӕс ӕнӕхъӕны ӕмӕ 46 сӕдӕйӕм сӕдӕйӕм майк. Сӕдӕйӕм цы? Сӕдӕйӕм майк та циу? Сӕдӕйӕм хай. Сӕдӕйӕм хай сантиметры. О, раст. Ага. Альбина, мӕнӕ дын и. Мах хӕдзар куыд уыди? Куыд уыди? Альбинӕ нын цондӕр сты. О, тынг. Ивӕм. Швейцарийы цӕрӕг Жан-Франсис Вернетти 1100 мин фарастӕм. Фӕлӕуу. 1900 фӕндзай ӕстӕм ӕстай фӕндзӕм азы рымбырд кодта. О, Хуыцау. 8000 800 аст ӕстай аст алыхуызӕн фыстытӕ. Ага, цы дзы фыст уыди? Уый дӕр иронау зӕгъын Ода? Ма хъыгдарут. Кӕнӕ ма тыхсын кӕнут. Ма тыхсын кӕнут. Мӕ сӕмбырд кодта 180. Ӕстай. Ӕстай. Кӕройнаг. Фараст. Ода? Дыппӕт бӕстытӕй. Бӕстыты. Бӕстытӕй. Дыппӕт бӕстыты. Бӕстӕты. Бӕстӕты. Бӕстытӕн дӕр хъуыддӕгтӕ сты, Альбина. Уый бӕтгӕ кӕй бакӕнынц, уый. Ӕртӕккӕ сӕ бабӕттын хъӕуы. Ага, хорз. Фысым, фысым. Уат. Уатӕй. Ага, фысым уатӕй. О, хорз, Альбина, цӕуӕм дарддӕр, дӕ ныхмӕлӕууӕг нын цы зӕгъдзӕн, уымӕ ӕмӕ йын мӕнӕйы хъуыдиад ӕвдисӕм. Мӕнӕйы. Ӕппӕты стырдӕр ныв чъырӕй сныв кодтой 5578 сывӕллоны Аламеда, Аламедайы сахарӕй. Уыцы нывы фӕз Фӕз? Фӕзуат. Фӕзуат. Уыцы нывы фӕзуат ссис. Кӕнӕ бацахста? Бацахста 800. Ал? 8000. 361 ӕнӕхъӕны ӕмӕ. 31 100 хайы метры. Сӕдӕйӕм хайы. Сӕдӕйӕм хай метры. Раст. Альбина хормаг дын у? Нама. Уӕдӕ дын мӕнӕ дыргъы хабар. Равдисут ма нын ӕй. Уӕззаудӕр фӕткъуы. Фӕлӕуу, уӕззаудӕр фӕткъуыйы разӕй ма дзуртӕ замманай ныхӕстӕ куы цӕмӕй, зӕгъгӕ. Ӕдыппӕт уӕззаудӕр Тӕккӕ уӕззаудӕр. Тӕккӕ уӕззаудӕр. Ӕппӕт уӕззаудӕр. Ӕппӕт хуыздӕр. О. Ӕппӕт уӕззаудӕр фӕткъуы. Ӕппӕты. Ӕппӕты уӕззаудӕр фӕткъуы. Дуне уӕз кодта. Кӕнӕ уыдис. Уыдис. Иу мин. 800 40 О. фараст грамм. О. Схъомыл кодта. Ӕрзади хоймӕ хой бӕласыл, зӕгъгӕ. Ӕрзади Японийы фермӕйы. Чи уыди йӕ хицау? Йӕ хицау уыди Хисато Ивасаки. Мӕнӕ нӕхион нӕ? Уыцы хо, нӕхи Хисато. Уыцы Хисатомӕ ахӕм сӕрзонд ӕрцыди, мӕ йӕ фӕткъуыр тыдта, 20, ой, фӕлӕуу, ахызтӕн. Дыууын цыппӕрӕм октябры 2000 фӕндзӕм азы. Иттӕг раст. Ӕмӕ нӕ кӕройнаг дӕнцӕг, нӕ кӕронбӕттӕн мӕнӕ и. Арсен дӕумӕ хауы. Дунейы ӕппӕты бӕрзонддӕр лӕджы ном у Султан Косен. Дыууын фыццӕгӕм сентябры 2000 фарӕстӕм азы йӕ аз куы барстой, уӕд уый уыд 246 ӕнӕхъӕны ӕмӕ 38 сӕдӕ хайы сантиметры. Сӕдӕйӕм. Сӕдӕйӕм хайы сантиметры. Йеуӕд нӕлгоймагыл цыд дыууын авд азы. Иттӕг раст, Арсен, бахӕццӕ стӕм нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ байхъусын афонмӕ ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, Людӕ, хъусӕм дӕм. Фыццаджыдӕр бузныг, Юра, тынг цымыдисаг хӕслӕвӕрд уыди, мӕхӕдӕг уӕм хъуыстон ӕмӕ хъуыстон. Арсен, тынг цымыдисаг мӕм фӕкастысты, куыд тӕлмац кодтай, уый дӕ хъуыдиад раст раарӕзтай, дӕ дзырдты фӕткӕвӕрд бынтон раст уыдис, мӕ зӕрдӕмӕ уый фӕцыдис. Ома-иу ӕнӕхъӕнӕй бакасты хъуыдиад ӕмӕ-иу йӕ хъуыды ратӕлмац кодтай уырыссаг ӕвзагӕй ирон ӕвзагмӕ. Ам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, журналистыл гыццыл фӕуӕлахиз и юрист. Сыгъдӕгзӕрдӕйӕ, рӕстзӕрдӕйӕ ӕрмӕ тынг фӕнды, ӕлӕгирагӕн иу гыццыл хъӕццул нӕхирдӕм ӕрбайвазӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ мын нӕма уайы бынтон. Уымӕ гӕсгӕ ацы ерысӕн ӕвӕрын Арсенӕн дыууӕ баллы, дӕуӕн та ӕвӕрын иу ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ балтӕ уыдзысты афтӕ Арсен авд ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы, дӕуӕн та ӕхсӕз ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Арсен хӕстӕй иу бал фӕраздӕр и, нӕ? Кӕд нӕ рӕдийын уӕд. Ага. Хорз, дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрдмӕ ӕрхӕццӕ стӕм, уый уыдзӕни фӕндзӕм. Цы бакӕнын хъӕуы, уый уын ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ ныртӕккӕ мах равдисдзыстӕм уын ахӕм дӕнцӕджытӕ, куыд Уӕлейы дзы фыст уыдзӕни цыппар фӕсӕфтуаны, мӕнӕ уырыссагау суффикстӕ кӕй хонынц, уый. Сӕ бынмӕ та уыдзӕни иу дзырд. Ӕмӕ уыцы дзырдӕн равзарын хъӕудзӕни уыцы ӕртӕ фӕсӕфтуанӕй иу, цӕмӕй дзы ног дзырд рауайа. Бамбӕрстам ӕй? О. Емо да Альбинӕй райдыдтам. Ногӕй та? Фӕлӕ уырдӕм кӕмӕй райдыдтам? Альбинӕ. Алхатт Альбинӕ. А, куы ницы зӕгъын. Хорз. Уӕдӕ, ныр та Арсенӕй райдайдзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ равдисут ма нын мӕнӕйы цыт ӕмӕ йӕ разӕй ӕртӕ фӕсӕфтуаны джын, он, аг. Цытджын. Цытджын, раст. Альбинӕйы дӕнцӕг. Мӕнӕ. Бынатон. Бынатон дӕр гӕнӕн ис, фӕлӕ ма уӕддӕр иу дзырд Ноджыдӕр ма иу. О. Йӕ фӕсӕфтуан ын раст равзӕрстай? Бынӕттон. Бынӕттон, иттӕг раст. Арсен, мӕнӕ дӕ дӕнцӕг. Партион. Партион. Альбинӕйы дӕнцӕг. Мӕнӕйы. Дзураг. Дзураг. Арсен. Кусаг. Кусаг. Альбина. Зондджын. Зондджын. Арсен. Бӕлццон. Бӕлццон ӕмӕ фӕивта уидаджы хъӕлӕсон. Дарддӕр. Ӕфсӕддон. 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 Иттӕг раст. Арсен. Дзырдтаг. Дзырдтаг. Хӕрын. Хӕринаг. Уый ӕндӕр фӕсӕфтуан у. Нӕй дзы ахӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ йӕ ӕхсӕны мӕ тарых кӕй бацӕуы, ахӕм адӕймагӕй цы фӕзӕгъынц? Уый цавӕр у, зӕгъгӕ? Хӕрӕг. Хӕрӕг. Хӕрӕг нӕ ахӕрӕг. Ӕмӕ Арсен, мӕнӕ ай та Хӕрдджын. Уый та хӕрдджын федтай, Альбина? Уый та дын хӕрдджын. Ахицӕни нӕ ацы хӕслӕвӕрд дӕр кӕронмӕ ӕмӕ нӕ хъазтӕн дӕр йӕ кӕрон ӕрхӕццӕ ис. Фӕлӕ ма уӕддӕр байхъусдзыстӕм Ӕгкацаты Людӕмӕ. Цыдӕр хъӕлдзӕг бадт кодта Людӕ, цымӕ цӕмӕн хъусӕм дӕм? Хъуыдытӕ аныгъуылдтӕн, уӕд уӕддӕр зӕрдиагӕй архайдтат, ног номдартӕ ӕмӕ миногонтӕ сарӕзтат, бацархайдтат, зондджын адӕймӕгтӕ стут, бӕрӕг у. Ӕмӕ сывӕрдзынӕн ацы ерысы уӕ дыууӕйӕн дӕр дыгай баллы. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Мӕ афтӕ рауайдзӕнис, уӕдӕ Альбинӕйӕн уыдзӕнис аст ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Арсенӕн фараст ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хайы. Ӕмӕ фараст ӕнӕхъӕны. Уый хсӕн Хъӕдгӕрон Алагирыл фӕтыхи. Уый хсӕн иу бал баззади дӕ. Ӕз мӕ барӕй пайда кӕнын ныртӕккӕ. Ӕмӕ иу бал фӕстейы чи аззад, уымӕн мӕхи номӕй куыд амонӕджы номӕй, афтӕ фтауын йӕ уыцы бал, уымӕн мӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй Альбинӕ Хант Магомедова ӕрбацӕуай ма нӕм. Ӕрмӕст, куы ма нӕм ӕрбацӕуат, уӕд кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ лӕудзыстут, фӕлӕ лӕудзыстут кӕрӕдзи фарсмӕ. Уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты ахӕм дыууӕ хъазӕджы, йӕ хъазт ма хӕрӕгсастӕй кӕмӕн ахицӕн, ахӕмтӕ. Афтӕмӕй нырма кӕрӕдзи ныхмӕ тох кодтат, уӕд та уыдзыстут уӕ бон кӕрӕдзи хъусы дӕр иу уыдзӕни уӕ дзуаппытӕ дзурын, цӕмӕй фӕтыхджындӕр уат, уӕ ныхмӕ чи лӕууа, уыдонӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕм ничи фӕхӕрам уыдзӕн, абон ӕз нӕ хъазтӕн мӕхӕдӕг хӕрӕгсаст, зӕгъгӕ, хатдзӕг куы скӕнон, гъеуӕд. Альбинӕ, дӕуӕн ӕфтауын иу бал, уымӕ гӕсгӕ нӕ иумӕйаг хыгъд уыдзӕни фараст нӕхъӕнмӕ фондздӕсӕм хайы Альбинӕйӕн, Арсен дӕуӕн дӕр фараст нӕхъӕнмӕ фондздӕсӕм хайы. Афтӕмӕй уал абон нӕ хъазт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, кӕд та нӕ абӕрӕг кӕндзыстут еумӕ. Мах уал сымах фӕндараст кӕнӕм ныр. Афтӕмӕй уал нӕ абоны фембӕлдӕн кӕрон кӕнӕм. Цы федтат, уымӕ гӕсгӕ нӕ бон фидарӕй зӕгъын у, адӕймаджы удыскондыл дзурӕг вӕййы йӕ ахаст ӕхсӕнадмӕ. Нӕ абоны уазджытӕ уымӕн ирд ӕвдисӕнтӕ уыдысты. Ирон ӕвзагыл куыд ӕнувыд сты, уый уӕхӕдӕг федтат. Кӕд ма уӕ исчи уыцы тых йӕхимӕ нкъары, уӕд нӕ абӕрӕг кӕнӕд. Зынӕй дзы ницы ис, мӕнӕ та уӕм нӕ телефоны номыр разынд, ӕмӕ йӕ уӕхимӕ фӕнысан кӕнут. Дарддӕр сымах махмӕ дзургӕ, мах та сымах хонгӕ. Уӕдӕ нын нӕ курдиат дӕр уӕ зӕрдыл дарут. Хорз хъуыдытӕ зӕгъынӕй ӕфсӕрмы хъуамӕ ма кӕнат. Уӕлдайдӕр сӕ иронау куы дзурат, уӕд. Хуром кӕсӕд кӕддӕриддӕр, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.